La joie est éphémère, comme un trajet de bus, comme la tristesse et la frustration. Et ça me traque à l'oreille, comme si j'avais une puce. Un moment que je me pose des questions existentielles, je pense que j'ai toujours pas capté le rébut. J'ai trop pensé à m'en mordre les doigts sans pouvoir endormir la nuit. Alors maintenant je demande plus, je déduis. Contrairement aux apparences, je suis pas juste le reflet de ce que je vois dans le miroir. C'est à l'intérieur. Noir, blanc, gris. Et là, ça me rend malade. Alors que plus tard, je sais que je vais en rire. Et on m'a tellement demandé que même moi maintenant, je me demande qu'est-ce que je vais devenir. Si je vais encore me perdre, si je vais marcher droit, ou continuer à dévier, ou si ça va toujours rester en morceaux dans des boîtes que je peux même pas ouvrir. Je sais toujours pas. Et au fond, bizarrement, ça m'inquiète pas plus que ça. Après tout, le chemin est déjà tout tracé. Comme une courbe, ou alors une ligne droite. Et même dans cette courbe, je me demande si j'ai pas raté des virages. Si j'ai pas crevé l'abcès quelque part, sans même m'en rendre compte. Puis je passe ma vie à retarder des ambitions, à repousser mes envies au lendemain. Suis-je devenu ce que je ne voulais pas? Aucune idée. Penser me met dans un sale état. Alors quand j'ai pas les mots, ça sort en phrases. Ça déborde, ça s'empile, ça me suit comme un trajet de bus, où j'arrive jamais à descendre à temps. Où chaque arrêt est un rappel de ce que j'ai pas compris. Parfois je me retrouve dans des lieux qui n'existent pas. Des endroits où tout semble parfait mais impossible à toucher. Je frôle l'air comme si je pouvais sentir le calme, mais il me glisse entre les doigts. Puis les fleurs reviendront toujours après avoir fané. Moi j'en ai croisé un tas des fleurs. Elles viennent toutes de la même façon, mais il y en a certaines qui continuent de me captiver. Mais moi je déteste les fleurs. On dit toujours que c'est beau, que c'est délicat, que ça réchauffe les cœurs. Mais moi je vois autre chose. Elles apparaissent quand on sait pas dire les choses. Elles servent à couvrir les silences maladroits, elles accompagnent les rendez-vous ratés, les séparations, les enterrements. Elles sont là pour masquer l'absence, pour remplir les vides. Pour donner l'illusion que tout va bien quand tout se casse à l'intérieur. Alors ma vision est-elle perturbée? Ou alors mon cœur est cassé? Est-ce que je me suis lassé et j'attends encore quelque chose qui n'existe pas? Ça non plus je sais pas. Mais depuis l'autre fois, je suis biaisé. J'ai décidé de vivre au jour le jour dans le but de pouvoir un jour voir le monde reprendre sa couleur, ou alors brûler. Mais ça, c'est pas moi qui décide. Et il manquera toujours une pièce dans le puzzle. Il y aura toujours une inconnue dans l'équation. Je le sais bien maintenant à force. Et je retrace mes sentiments en écrivant dans mes notes ce que je ressens. J'exprime ma peine, ma haine et ma douleur, je les brûle comme de l'encens. Elles se consument dans des flammes de m'attracher pour me réchauffer dans le froid de cet hiver. Et plus j'écris, plus le trajet passe. Merde, j'ai loupé l'arrêt. Il m'emmène droit à la casse. Et je sais que je peux pas te dire qu'on peut pas recoller les morceaux de la tasse. Merde, j'ai loupé l'arrêt. Tout continue sans moi. Et moi je reste là, coincé entre ce que j'ai été et ce que je pourrais devenir. Les morceaux tombent, se dispersent et il reste rien à ramasser. J'ai cru que les fleurs pouvaient m'apprendre quelque chose, mais elles trahissent toujours un secret. Elles apparaissent quand on sait pas dire les choses. Elles masquent l'absence et le silence. Elles font semblant que tout est beau quand tout est déjà cassé. Alors je brûle encore. Et chaque flamme me renvoie à ce que je suis, à ce que j'ai perdu, que j'aurais jamais su attraper. Et quand tout sera consumé et qu'il restera plus rien, je saurai enfin que je peux continuer.
que même cassé. Même brûlé, je peux encore marcher sur le trajet que j'ai raté. Et avancer avec les éclats et les flammes, comme seule mémoire de ce que j'étais.